Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Nos venimos a grabar el tercer domingo de Carnaval Putleco en su edición 2026. Les mando un saludote y pues espero disfruten de los videos. Un saludo para todos los suscriptores y para todos también los que miran los videos. Muchísimas gracias para todos los que comparten. Un saludote y comenzamos. ¡Pero la casa del mundo sabio! Este es el himno de todos los putlecos, señores.
mundo sabio! ¡Aro! Bien, le damos las gracias, el agradecimiento a la maestra María Esperanza Villarreina, así como también a la familia Alberto por haber recibido en esta ocasión a la comparsa de los viejos. Y también les invitamos por parte de la familia Alberto para la octava. Es muy adelantado, pero de una vez les invitamos. Así es que nos vamos de aquí al jardín municipal. Hay que seguir el camión, no se adelanten, hay que esperar a la reina. Una diana para la maestra Esperanza